الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الفاتحة إلى حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في الدنيا والآخرة، وخصوصا إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح الشيخ سلمان المدني، وإلى روح الشيخ البنجري، وإلى روح الشيخ عبد الصمد البليماني، وإلى الشيخ النووي بن البستاني، وإلى روح سيدنا الشيخ بكر بن محمد شطة الدمياطي، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. شيخ، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita kembali bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kita kembali diberikan nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa pada malam hari ini kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diwajibkan kepada kita ialah tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Kemudian kita teruskan rutinan kita, majelis kita di setiap malam Selasa antara maghrib dan isya, ialah kita membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Sayyid Bakri bin Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad Syata Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Sampai kita sudah membicarakan tentang bab taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan apa-apa yang pantas dilakukan oleh orang yang sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu yang lalu kita menyebutkan tentang bahwasanya kewajiban juga atas orang yang sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara tujuh anggota, memelihara lidah daripada berdusta, memelihara lidah daripada berbuat ghibah, dan sekarang kita menyambung kepada yang dipelihara ialah bukan hanya lidah saja, tetapi daripada anggota tubuh yang lain. Dan juga kita sambung kembali di sini, dan juga wajib atasmu, jar sidin, untuk memelihara lidah dari namimah, yaitu menyampaikan pembicaraan sebagian orang kepada sebagian yang lain dengan tujuan membuat kerusakan dan fitnah. Firman Allah, "ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم." Janganlah engkau mengikuti setiap orang yang suka bersumpah lagi hina. Jangan diumpati, jangan ditaati, ujar Allah Ta'ala, bila gawian urang tu katuju manyumpahi urang. Ya kah? Misalnya jadi apa kah, jadi apa kah misalnya. Lalu muntungnya ni katuju nyumpahi urang, tu jangan diumpati, ujar Nabi, ujar Tuhan. Dan yang suka mencela, jangan diikuti jua. Dan berjalan ke sana kemari dengan namimah. Nah, ini minggu tadi sudah kita riwayatkan tentang seorang hamba nang dijual dengan harga nang murah, tetapi penyakitnya sabuting aja jar, yaitu katuju namimah. Ada nang maremehakan, biar ha kada papa, ayo ha itu, yang penting rajin begawi. Harau artinya sampai terakhirnya bebunuh-bunuhan, ya kah? Gara-gara tagaduh, tapalihara urang nang anjur atar. Tapalihara urang nang katuju marusak urang. Maka bila ada urang namimah ni pian, ya tadi, ampih urang bakawan, asalnya nang parawaan ampih marawa sudah. Inya sambati, anu, ikam sambatinya wara, tahu lah jar. Bah, dustainya aja, inya kisahnya aja, manu ikam tu jar. Nah, padahal urang kadada nang kaya itu, manyampaiakan lawan urang sehingga urang tu rusak. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau Arabnya, "Syarru ibadillahi al-masya'una bin namimati al-mufarriqu ahibbah." Artinya, sejahat-jahat hamba Allah adalah orang-orang yang berjalan ke sana kemari dengan namimah. Katuju ka hulu ka hilir, maantar pandir. Jaka pang bujur pandirnya tadi tu. Nah, jadi mun kita tu lah, mun pacangan maantar-antar macam-macam pandir nih, maantari gangan sup lain pulang nah. Maantari sembako lain pulang nih, maantari pandir. Jar anu ikam anu jar, jar anu jar. Nah, hakun aja bajalan ka sana kamari, kadang-kadang mangatuk rumah urang. Assalamualaikum jar. Kadada kawan aku nah di rumah nah jar. Ayo duduk barang di, ayo kada usah masuk ka rumah, gin di palataran ja gin kita jar. Mulai jam 7 sampai jam 11 tuh. Gurunum-gurunum aja tuh ya. Nah, kaina pulang nya handak anu ngantuk nah, mata manguap-nguap dah tuan rumah sudah. Bapindah pulang mangatuk rumah urang sabalah urang pulang. Nang dikisahakan nang kaitu pang, sehingga napa ngarannya tu lah, hancur hubungan urang. Bujuran nih jar, aku dangar langsung nih tahu lah jar. Ini aku langsung mendangar aja. Nah, padahal mana ada mendangar inya. Maulah-ulah habar aja. Nah, mun pacangan kita nang kaitu jangan kaluar rumah. Baik di rumah aja. Baik guring ha, dapat tahi mata. Nah, ya kan? Bajalan-jalan. Ini jar Nabi kita nih. Sejahat-jahat hamba Allah adalah orang yang berjalan ke sana kemari dengan membawa namimah, dengan maanjur atar pandir, yang memecah belah di antara orang-orang yang saling berkasih sayang. Al-mufarriquna bainal ahibbah, hancur hubungan keluarga urang, hancur hubungan kasih sayang urang, gara-gara ada nang maanjur atar tadi itu. Nang, ya tadi, maaf banar tu kadang-kadang tu ada nang dibawa jua pang, ya lah, sambil nang membawa, maaf, maaf banar misalnya lah, sambil membawa galon kah, sambil membawa sayur kah, sambil membawa, nah, sambil bajujualan, sambil mamandir. Nah, amun kadada yang dibawa, baistilah, anu, si anu ja, tu ketahuan urang banar. Mun nang kada nang dibawa tu, yang ada jua nang dibawa, gumbili kah, mambawa napanya kah, bawa gayung kah, sambil manawarakan iwak karing kah, sambil manawarakan napa kah, duduk di palataran urang. Payu kada payu tu urusan belakang, yang penting sampai pandirku dahulu. Ini kada payu kada masalah, yang penting muntungku payu. Nah, ini berbahaya itu ya kalo. Jaka batutukar tu, jaka nang misalnya kita jadi apa kah, bah bayari dah, bulik lagi ya sudah. Ini duduknya tu nang lawas. Habis kopi dua cangkir, habis untuk lima buting, habis. Kada mau bulik-bulik jua sih nang ini, mangisahakan urang aja dikisahakan. Nah, iya, mintu sudah tu. Itu jar Nabi kita mamadahakan sejahat-jahat manusia. Nah, artinya mun Nabi mamadahakan sejahat-jahat tu kadada lagi nang jahat pada ngintu sudah. Ya lah, kadada lagi sudah. Nah, jadi nang ngalih tu pian yaitu tu pang nang katuju bajalan-jalan tapi mahancur hubungan urang. Ikam dangar lah jar habar jar. Pas pangajian malam Salasa tu pang ikam ai nang disambati tarus jar. Nah, makanya nang rajin mangaji nang ini nih. Ikam pang nang dikisahkan sidin jar. Ya lah, tersinggung kena babawaan, babawaan tu nah. Ikam jua pas siapa lagi lain pada ikam disambat sidin jar. Lalu ai nah. Bungulnya sidin aja. Berubah muntung, mata habang nah. Assalamualaikum, uyak ya. Nah, napa kada manyahuti salam lagi? Duduk tadi tu mancari kesalahan guru. Perayak belajar nang itu ya lah. Nah, jadi sehingga kena jua ai akhirnya masuk jua ai ke dalam pikiran urang, padahal kadada nang tujuan tu kadada. Nah, itu namanya namimah. Sejahat-jahat manusia jar Nabi kita, urang nang kunyuk-kunyuk ke sana kamari, maadu domba urang aja. Hancur hubungan kasih sayang urang. Dan jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sejahat-jahat manusia adalah orang yang memiliki dua muka. Buting aja muhaku jar. Syarrun nas dzul wajhaini. Nah, ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Sejahat-jahat manusia jar Nabi kita, ya sama aja pang maksudnya nang tadi pertama jua tuh. Adalah orang yang memiliki dua muha. Kayak apa maksudnya dua muha tuh? Dia datang kepada mereka ini dengan satu muka dan datang kepada mereka ini dengan satu muka. Lain. Dua muha sebuting aja, kada dua kada. Cuma kisah lain tarus. Kasini lain, kasini lain. Kan seharusnya kita mun mangisahakan, mun handak mandamaiakan urang, ya kah? Bagus saja kita kisah lain tapi baik. Kada, anu apa ngarannya nah, anu membawakan susu, membawakan gula, membawakan sembako. Misalnya ulun lawan nih Abah Tiar bamusuhan, ya kalo. Lalu si Hairil, ya kalo, anu, "Assalamualaikum, anu, Abah Tiar, ini ada anu kiriman nah, kiriman Guru Abrar," jar. "Masa sidin mambarii?" jar. Maka sidin sarik wan aku. "Kada, ni bujuran," jar. Padahal ikam nukarakan, ulun kada manukarakan. Nah, itu baik itu datang kena nukar pulang sidin, hakun barugi urang nang demi maislahkan manusia nih. Nukar pulang. "Assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam. Ini kiriman nang Guru Bahtiar nang memberi pian." "Iya lih," jaku. "Maka semalam jar anu, itu kada bujur guru ini nah, buktinya nya beri pian," jar. Sakali kami batamuan, "Assalamualaikum guru," jar. Jadi jar, "Waalaikumsalam Ustaz, makasih semalam lah." Jadi jaku, "Makasih semalam lah." Nah, jadi itu pandir lain tapi baik. Itu bagus itu. Bahkan jar Nabi kita badusta gan boleh kita demi marakatakan urang nih. Badusta gan boleh, kada badosa badustanya tuh. Kenapa ya? Supaya hubungan urang nih kuat, supaya hubungan urang nih jangan rusak. Itu dipuji ya, bajalan-jalan tapi tujuannya napa ngarannya supaya hubungan jangan rusak tuh. Di zaman Nabi bahari itulah, di zaman Nabi itu, Nabi ini pian masuk ke Madinah nih, di Madinah nih bubuhan suku-suku nih perang. Saban minggu bakalahian aja tarus tuh. Suku-suku nih masing-masing ada kapala-kapalanya. Ini sadikit dipapanasi, menyerang, mematian tarus tuh. Ini nang diatur Nabi, kayak apa caranya supaya di Madinah nih, napa ngarannya, urang jangan bakalahian lagi sudah. Nah, ya nang disaudaraakan Nabi itu antara ini lawan ini, kepala suku sini disaudaraakan. Bani Kainuqa, Bani Nazir, siapa-siapa ngarannya situ, Yahudi-Yahudi. Bahari itu diulah perjanjian jangan saling menyerang lagi sudah. Lalu buhan Madinah ini banyak nang baislam sudah. Baislam sudah. Ada haja pang saikung dua ikung nang jadi hantu masih. Nang katuju maadu domba tu masih ada. Nang ini datang ka suku sabalah sana. "Buhan ikam ni damai, wahini nyaman lih, mun bahari heh," jar. Maingatakan bahari pulang. "Bahari, bah, kaimu sana ikam bahari, aku malihat di mata saurang, malihat dibunuhnya." "Wah, ya leh," jar. Nah, kan sudah kita ni kan mungkin bahari-bahari itu bisa aja bakalahi jua. Kalau ya macam-macam ai nang ngaran nang bamusuh tadi itu. Jangan lagi dikisahkan itu, ada ini diungkai pulang. Wah, urang sudah, nah, parang kaluar pulang. Imbah itu nang bakisah ni ke sabalah sana pulang. Karena urang dudukan, kada badamai. Lalu, bah, kita wahini nyaman sudah lih, jangan. Tuh kada ingat kaimu tuh bahari. Apa nih, mati kah sudah nih? Allah, Allah. Ada aja baterainya. Miknya kada bebunyi lagi tuh. Kamu ingat lagi, jar. Kita nyaman sudah. Mun dahulu-dahulu tuh abah ikam tuh, bah. Habis dahulu dianunya ini. Tuh buhannya tuh manu aja. Nah, kayak itu pang dikisah-kisahkan pulang. Sampai-sampai mereka ini bajanjian handak berperang pulang. Nabi kita asalnya handak sembahyang asar kada jadi. Sudah handak parak sembahyang asar sudah. Nabi berdoa, "Tahan wahai matahari." Handak sembahyang maghrib kayak itu nah. Pas mulai asar maurusi nang dua suku nang ini supaya jangan berperang. Ya ayyuhallazina, belum kalian berislam. Jangan lagi sudah, jar Nabi kita, dahulu-dahulu itu sudah ai sudah. Sampai besingsing tangan Nabi kita mahalat urang nih. Sampai maghrib sudah waktunya. Seharusnya maghrib kada jadi. Belum selesai lagi, jar Nabi. Kenapa? Sebab mun bakalahi pulang, iya pulang. Inya ada nang manyampaiakan tadi tuh pang. Ya, jar Nabi kita, napa? Syarrun nas dzul wajhain. Sejahat-jahat manusia tuh nang beisi muha dua. Kasini iya, kasini kisahnya. Sampai jar Nabi aku, bahasa Banjarnya tuh mungkin kayak ini, hikmah ambilan anunya tuh lah, anu nih paidahnya tuh. Kalau kita mahalat urang kadang-kadang, tapi nang badua, ikam nih, ikam tampar ikam ja. Bang, ada urang, biar dulu, jangan sembahyangan dahulu. Jangan sembahyang dahulu, habisakan maurusakan nih. Sebab bila sembahyang nih, pacangan perang pulang. Nah, banyak aja pang lagi nih baterainya nih. Tajajak, tajapa-japa ininya kalau nih. Nah, jadi artinya kalau kita maurusakan urang tuh, Allah, Allah. Kalau kita mau berurusan untuk kebaikan tuh lah. Seandainya tatunda sembahyang tuh, kada apa-apa. Yang penting urang Islam lawan urang Islam jangan bakalahian lagi sudah. Kan? Matahari, kena dulu maghrib, jar Nabi, aku belum tuntung lagi baurusan. Matahari ditatunda. Nah, itu saking pentingnya persaudaraan. Jangan sampai urang Islam tuh hancur bahuhuwalan, bamumusuhan, sabalah rumah lawan sabalahnya, subarang sini lawan subarang sana. Bila tatamu, takulibi saikungnya. Belit ya. Muha bilang ada si anu ja bulik. Nah, jangan kita nang kaya itu. Nah, jadi ini nang baik, tapi jar Nabi nang sejahat-jahatnya nang marusak. Mafhum muwafaqahnya, sebaik-baik manusia mandamaiakan urang. Nah, cuma mandamaiakan urang nih pian bahaya jua mun kita kada bisa nang bapandir tampar urang badahulu. Ya lah, rencana mandamaiakan binjul nang tukang halat. Nah, ayo sabar aja, sabar. Ikam lebih bisa aja. Oh my, habis am. Nah, jadi siapa nang biasa nang baurusan? Siapa nang biasa, napang yang biasa selesai masalah, urang tu nang jadi panangah, didangarakan sidin, dangarakan sebelah sini. Nah, itu paling bagus gawian sudah. Dia datang kepada mereka ini dengan satu muka dan datang kepada mereka ini dengan satu muka. Belain kisah. Ini jar Nabi kita sejahat-jahat manusia sudah. Dan barang siapa yang memiliki dua lidah di dalam dunia ini, maka Allah akan menjadikan baginya pada hari kiamat nanti dua lidah dari api neraka. Jadi bila marusak urang sampai urang kada rami lagi bamaulitan, sampai urang gagal baacaraan gara-gara ada tadi nang marusak tadi itu, ada nang manyambati. Urang ni baik sudah nah, papai duit murahan disambati, bah, sombong wara aja mantap-mantap baduit. Sahanya tu tahu, lamun ikam tahu, mana pang jua aja, belum tentu halal ja. Nah, urang sudah baik sudah, nang pamalar disambati kita. Iya am nang raminya sudah anu, istiqamahkan aja lagi sudah. Jangan sampai ada saikung marusak barataan. Saikung lalu akhirnya napa ngarannya hancur barataan. Nah, jadi ini gawian jar Nabi kita, gawian nang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidahnya dua kena, kaduduanya dalam neraka. Ibnul Wardi berkata di dalam syairnya, "Mil anin nammami wahjurhu." Nah, bahasa kitanya, jangan dikawani. Bila ada urang katuju anjur ata tu, jadi Jauhi dan jauhi dia. Nah, dua kali nyambati, jauhi dan jauhi. Maka tidak sampai sesuatu yang tidak disukai itu melainkan dari sebab selalu menyampaikan pembicaraan orang lain. Tidak sampai sesuatu yang tidak disukai, jakanya kada nang manyampaiakan tuh, kada bataha sampai nang kada baik tuh. Istilahnya tuh karena apa yo, maka terjadi nang kada baik tuh ada nang manyampaiakan, ada nang mahabarakan. Ya tadi kadang-kadang habarnya tuh urang secara umum tapi dipadahakan secara khusus. Secara khusus, nah ini siapa lagi lain pada ikam nang disambat jar? Siapa lagi jar? Hah? Coba dangarakan nasib bila kisah pemainan siapa lagi nang mainan pada ikam hajar? Nah ya sakone jar. Siapa lagi nang bawarung lain pada ikam hanya disambat jar? Pada contoh-contoh itu biasa aja, umum aja. Ada boleh kita nang aku sakone aja. Ya mun kita merasa pribadi, ya karena jua tuh bagus itu. Kita tuh lah misalnya ada guru bebacaan misalnya lalu kita merasa karena tuh bagus. Alhamdulillah disampaiakan. Kan? Jangan sarik, jangan sanda sidin dibuang. Atau napanya kah? Jangan. Syukur ada nang manyampaiakan, ada nang manasihati kita tuh. Napa hadisnya? Qurannya napa? Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq. Sesungguhnya ujar Allah Ta'ala manusia tu rugi barataan. Kada nang untungnya. Iyalah setiap tu pasti ada untung. Illa, nah kecuali orang nang baiman, baamal saleh dan saling menasihati dalam kebenaran. Nah untung ada nang mamadahi, ya kan? Marasa bagus cuma ya tadi jangan sampai marasa tadi itu makinnya dasar bujur nih jar, dua tiga kali sudah kudangar kaitu tarus nih jar. Nah itu lain nah. Nah, jadi tidak terjadi sesuatu nang terjadi kecuali selalu ada nang menyampaikan pembicaraan tadi itu. Nang salah tafsir atau menafsirkan sorang itu nah. Jadi kita jangan kaitu kita. Hah? Jangan sampai bamusuh-musuhan gara-gara pandir. Rumah sudah tatukar, sudah puluh tahun bediam di komplek sudah pindah gara-gara pandir aja. Ya kan? Bagusnya sudah kita baantaran, basasaruanan, ya kan? Bailangan, bagutung royongan, gara-gara pandir aja. Arau ampih gutung royong kada lagi turun. Meraju sakalinya. Ada lagi aku anu aja. Tahu ai buhannya tu nyambati aku. Nah, bila ada bilang bakumpulan sebelah sana, tahu ai aku nang buhannya tu pasti aku disambati aja. Padahal urang kada menyambati. Kena bila ada binian sebelah sana bila baampat balima, nah iya kalau aku pulang disambati aja. Padahal kadada urang dangarakan ha, oh nyambati aku kah? Lu tahu aja urang. Cuma nang urang sudah rusak hati tadi tuh. Asa saurang ham tarus nang disambat. Asa saurang ha tarus nang disambat itu padahal kadada urang. Nah, itu pang sudah akhirnya bakurung di rumah, kada lawas batulisan rumah dijual aja. Ampih ham badiam. Urang kadada manunya. Bagus ya kita bagabung-gabung nih ya. Bila batamu, makanya di antara jalan silaturahim nih lah ya kita sembahyang nih. Batamu zuhur, nah batamu pulang asar. Mau nang tadi zuhur kada hakun basalaman, asar batamu pulang kada nyaman kada basalaman. Nah bila sudah maghrib, isya iya pulang basalaman pulang, ampih ham nang di hati tu kadada lagi sudah. Ih sakalinya sidin baik ai wan aku lih jar. Buktinya aja nyalami mangacak ka tanganku pulang. Utang belum bayar woi jar. Baik haja sakalinya lih, aku kira aja sidin kada hakun manyurung tangan. Nah itu, ya mun kita ni basalaman, nah, kurih, sampai takurihing, nah, Allahumma, berasih tu sudah. Berarti kita kada beban di hati urang tu. Tapi mun nang ngalih ni pian kada batamuan. Dangar habar bin habar aja. Kada suah batamuan. Pertemuannya tadi sembahyang subuh kadada, zuhur kadada, asar kadada, maghrib kadada, urang bamaulitan kada turun jua. Sudah turun belum makan bulik badahulu. Handak basama, handak bararawaan tu kada kawa. Nah itu pian ngalih kita tu. Basuuzan tu tabanyak pada urang biasanya. Mana si anu lih jar. Saku maraju jar. Nah, saku-saku lagi sudah. Tapi kalau kita nang hadir terus, kada sembahyang, nah duduk aja kita. Kadada urang mahuali kita tu kadada. Nah, nih jaga. Jangan sampai kita gara-gara pandir tadi tu rusak, ya kan? Kebaikan kita rusak, akhirnya basasambat lagi. Padahal aku han tahu lah ja, tu pasangin tu aku ja, tu nang maluasi tu aku. Ha, semuanya taungkai-ungkai ya lagi sudah karena kecewa tadi tu. Padahal napa yo, urang kadada mamasalahkan itu, kadada. Cuma bin habar, bin habar sampai padahal kada kaitu sabujurannya. Nah, itu tuh bahaya tuh kita. Bahaya tuh kita. Dan bila kita manalak langgar, manalak masigit, rugi. Paham lah? Aku ja mun nang kaya ini aku paraya ka langgar ja. Rugi saurang. Bagusnya sudah ka langgar, rame urang pangajian, urang sambahyang bajamaah. Gara-gara pandir mana, aku ada lagi sudah ka masigit ja. Mun hakun ha, baumuran kada ka masigit, iya am sudah. Maka kita ni handak husnul khatimah. Tuha ni kita ka masigit aja lagi sudah, ka langgar aja lagi sudah. Jangan nang taga, apa, siapa kah, siapa kah imamnya, siapa kah macam-macamnya. Jangan nang tapangaruh nang kaya kanakan lagi, bila sudah sambat urang maraju bulik. Kada lagi nang kaya itu sudah. Ya kalo, biarkan anjing menggonggong, kabilah tatap berlalu. Ya nah, itu ya sudah. Ya, jangan maraju tuha tu jangan. Tapi kadada pang di sini ulun ni bahapal aja manyambat ni lah. Jangan marasa, pian mun marasa bagus aja pang jua. Cuma kadada maksud tu kadada. Ini kita mangiasakan, artinya jangan sampai rusak gara-gara pamandiran kaitu nah maksudnya. Apalagi ada nang memang madu domba badahulu sudah. Ada nang sentimen badahulu lawan kita, jangan dihirani itu. Siapa garang nyambat? Si anu, lah, mulai dahulu ngintu kaitu tarus. Nah, dia itu ya itu aja sudah. Ah, ngintu mulai dahulu kada tinggal aku pang. Inya aja nah, jadi kada usah dihirani itu. Jangan sampai kita beribadah kita tinggalakan gara-gara pamandiran tadi itu nah. Terus, dan juga wajib atasmu untuk memelihara lidah dari mengolok-olok seseorang muslim. Ini urang nang bataubat nih. Kalau sudah kita tu rajin ka masigit tu tanda kita bataubat, kembali ngarannya sudah. Mendahulu guru ulun ja mulai umur 50 nih lah, 49, 40, 30 nih bilang kada tahu di langgar ulun ja. Wahini alhamdulillah. Nah, bagus tu taubat ngarannya. Tambahi pulang, jagai ja sidin. Jaga urang nang sudah bataubat tu, muntung dijaga. Jangan namimah, jangan tapi membunguli urang, jangan mendustai urang. Tambah lagi, jaga lidah daripada nang maolok-olok urang muslim, menyambati urang. Dah, gawian kada tapi beres kayaknya kaya apa ini nih aja. Jangan. Sarah urang ai. Inya kada ahlinya ya kalo. Nah, kada bisa mampaku aja nih tokol nah. Nah, kaya ini nah caranya mancatok nah. Nah, aja kada bisa ngini aja. Urang hanyar mamingkuti tokol, takana gotong royong ta. Jadi jangan kita mantang-mantang bisa, inya kada bisa disambati, kada boleh nang kaya itu tuh. Kita lihatakan, maklumi aja inya hanyar turun. Ya lo, kupiah tabalik ha pulang mamakai ka langgar. Dah, ya. Hanya sakali ka langgar kupiah tabalik ha pulang ja. Tapi jangan diolok-olok inya. Ndak boleh. Mbah urang ka langgar sakalinya cangang masbuk ha. Ah, masbuk pulang jar ya. Isanya kada turun lagi sidin. Biar hanya marahnya masbuk. Yang penting turun dahulu. Ha? Amun kita ada nang manyanyambati nang kaitu, pian lalu ai bah. Aku bila ada ngintu ja di langgar, kuler ka langgar aku ja. Sambatinya tarus aku jar. Maka ngini kada bisa manyambati urang, ya kalo. Kalah tarus habang muha disambati urang, bulik. Nah, dah, jangan nyambati urang. Jangan maolok-olok urang muslim. Maolok-olok tu ja kita mahulu-hulut, mahina. Nya kada bisa pang. Makan urang nah, jar urang nah. Astagfirullah, makan kaya sambal nang nyaman jar ulun, takasisingut nasi tagantung-gantung, agang ada waluh sangkut di sini. Lihat ya, masya Allah, astagfirullahaladzim. Ah, bersupannya ikam aja. Shh, diam aja. Marah inya, inya muhanya jua. Jangan tapi dicangangi. Marah inya. Ah, parah itu aja. Mundar bebunyi nah. Itu tuh bahasa menghina ngarannya. Padih lo lalo ngini aja. Biar inya. Nah, untungnya turun am ya kalo, untungnya hakun pulang. Memandang remeh. Nah, jadi apa ngarannya tuh, itu urang nang bataubat seharusnya kada kaitu. Urang nang sudah istiqamah dalam kebaikan, inya handak bataubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinggal pelihara haja taubat, jangan sampai gagal taubat kita karena pamuntungan tadi itu. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum," ujar Tuhan. Hai orang-orang yang beriman, janganlah sekelompok orang mengolok-olok kelompok yang lain. Karena barangkali mereka yang diolok-olok itu lebih baik daripada mereka yang mengolok-olok. Nah, ini kada tahu ya Allah, nang mana nang baik, nang bujur, kada tahu kita. Bisa aja inya nang bujur. Bisa aja nang kita sambati tadi itu. Ya, kakanakan rajin ulun di sekolahan tuh ya Allah. Nang kada pintar ya Allah. Ya Allah, Ustaz lagi di Pelaihari, kada timbul-timbul saikung-ikung. Sakalinya nang dahulu nakal. Ustaz di mana pian? Ka rumah ulun singgah lah. Bah, padahal ini rancak di mana raja, rancak dimamai. Sakalinya ini nang menyambut di rumah, menyambut ke rumah dulu. Oh, Ustaz sakaluarga. Dia kada pina rumah ganal, pina pintar, nang duduk di muka kada suah menyuruh singgah. Nah, bisa nang kaya itu. Jadi anu, kupayah baiki. La yaskhar, ujar Tuhan, jangan mauluk-uluk lawan urang. Kalu inya baik pada saurang. Nah, kalau dalam riwayat lain, ya tadi kadang-kadang aja kada beisi jabatan, tukangnya tukang mamalingakan sandal. Yang lebih ada orang bamaulitan, nah, sandal, lain maling sandal tu membuat maling sandal, menjuntan sandal kada. Di bahari di Pamangkih itu kan bila bamaulitan ada 10 ada petugasnya, nah, petugasnya nih. Sekalinya bila orang naikan sandal kan hadap ke sini, hanya ada bertiga di situ nah. Set, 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 set. Jadi kita bila keluar langsung pasang lagi sudah. Hah, kenal pahalanya. Iya kalo, bah. Malah jenang A, nah tiga nah A, E, U, Z, A, U ja. Bisa inya paling ganal pahalanya sudah. Amun nang dosen-dosen nang maajar tu nya setumat ja masuk, ya Allah. Anak-anak semua ini tolong tugas ya laksanakannya. Balajari urang kaya itu pang gawiannya mun sini ampih jadi guru. Bulik lagi, balum lagi sampai ka rumah, imbah kita buat bariin nah guru nah. Insya Allah alhamdulillah ja. Kada langsung buka sidin amplopnya. Alhamdulillah 300 ja sidin. Dah suah aku tetamu 300 lagi ja. Rajin 15.000 haja ja. Nah, ada kita kada 300 kada sakali tampil ya kalo. Sidin anu ja, wah itu menghina ngarannya itu, kada boleh. Ya, kada boleh kita. Terus kemudian kada berbunyi lagi nih, mana ketua nih hilang nih. Ada. Ayo. Belum lagi ya. 5 menit lagi. Minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, nyaman kalau kita belajar berkitab nih pian nyaman, ada terarah kaya itu nah. Terarah dan ada maumpati daripada tulisannya kaya itu pemahaman sidin lah. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, cukuplah seseorang itu dianggap jahat bahwa ia menghina saudaranya yang muslim. Bihasbimri'in minasyarri ayyahqira akhahul muslim. Cukup dianggap orang tu sudah berbuat jahat, dia menghina saudaranya yang muslim. Ada dalam riwayat lain, cukup dianggap orang itu jahat, dia menghina orang saleh, sedangkan dia kada saleh. Kita ni kada orang saleh, tapi nang disambati orang saleh, itu berat, itu namanya jahat banar. Ada hadis Nabi kita nanya, cukup ujar Nabi kita, kita ni lah berbuat satu dosa, menghina orang saleh, sedangkan kita kada saleh. Jangankan menghina orang saleh, menghina orang Islam biasa haja sudah jahat sudah. Saurang ni lain tuan guru ya kalau kita nih. Guru si anu tu ja, mungul banar sidin tu lih ja. Guru si anu tu ja. Saurang kada guru. Tapi nang disambati guru-guru tu nyata kada baik sudah. Lah, kita nih sama-sama guru tu lah kada baik tuh. Apalagi saurang lain guru. Wali nang disambati misalnya. Nah, itu jelas sudah kita kada pacang jadi orang saleh sudah. Bila kita nih ujar ulama tu lah memuliakan orang saleh, kita kada saleh, mesti ada kena anak keturunan kita nang saleh. Bila kita nih katuju memuliakan, menghormati orang alim, orang saleh, orang-orang baik, kita nih sudah, aku nih sudah kaini barang ai guru membawakan sandal pian barang, aku nih barang bantu pian, ada tuh kena kada anak, cucu tuh, am kada cucu, buyutnya tuh. Ada tuh nang kaya itu. Nah, jadi, nah, azan sudah. Kemudian sambungannya, wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi cirinya wahini bila azan di masjid ampihan kita. Sudah cukup, sudah. Karena minggu kena biasa pulang, insya Allah. Mudahan barataan panjang umur, sehat walafiat, dan mudah-mudahan akhlak kita diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihindarkan dari sifat-sifat nang kada bagus, namimah, segalanya, napanya macam nang kita sambatakan tadi, mudah-mudahan dijauhakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam diri kita barataan, selamat dunia wal akhirah, komplek kita jadi komplek sejahtera dunia akhirat, dan mudah-mudahan anak kita jadi yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan aman, tentram, barataan, selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana. Sallim jami'a ma fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.